Me nyuam nyuj nyob teb chaws Nab Pub na. Tus daj daj no nyuam qhuav cab pem tshav los na, tus no kuj yog tseem yuag na, tab sis me nyuam nyuj xwb. Nrog li no ces yeej yog txawj yog pas na. Daj tsis tau lawm ces yog lawm. Cov nyuj no yuav nrau rau 2021 22 no na. Ua nyuj ej rau 2021 22 no na. Nkaus tsis nkaus ntag thiab, tseem nkaus mus khom thiab xwb ces tsoom peb mob dhau los. Zos tias nws tau txaj nws mam ua. Me nyuam nyuj ej, txawj sab plaws li na. Cab kiag hauv tshav coj los tso sib nrau no. Tsis yog rau li kiag. Kub tiag tiag na. Daj thoob ua kub. Hais tas zog na. Nyuj yuag yuag xwb na, nrau heev mus no na. Me nyuam nyuj mos mos xwb na. Nrau li no ces yeej yog nrau tas zog na. Tau khiav li no na. Tus dub dub no kuj coj los tu nws puv zog lawm. Tus dub dub no coj los tu lawm nws puv zog lawm na. Tus no nws thiaj li tau yeej li ntawd lawm. Tseem yog me nyuam nyuj mos mos na. Tseem ua nyuj ej rau 2021 no na. Tus daj daj tom no cab tom tshav los, tus no cab tom tshav los tseem yuag yuag na tus no. Tseem yuag yuag xwb yeej yog nyiam sib nrau tas zog li.